မီးဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝတ္တသုတ္တံ ဝတ္တပရိတ္ နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisampariṇibbattaṃ vuṭṭhasātiyaṃ, yassa tejena dāvaggimahasattaṃ vivussayi therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissaṃso seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamavassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Sahasese kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vusesi soḷasakarīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi, esā me tissapāramīti. Vuṭṭhaparittaṃ āroccathāya vo rakkhatu, vuṭṭhaparittaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu.